Beri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 1 3 bulan 2 2025 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban enggau berita penusah bah di Sarawak. Penyampau orang ti tasah ketegal bah di Sarawak majak kurang. Naka pukul 4 lemai tu tadi bisi 9,312 iku orang agi ngenduh ba palan alai ngenduh PPS dibanding enggau 9,877 iku orang maya pukul 12 tengah hari itu tadi. Sekretariat Opis Penyaga Penusah Menua madah ke tu nyerangkum 2,756 ketuai ruang bilik KIR. Penyampau orang ti majak kurangnya berindik ari 6 PPS ti ditutup sehari tu ianya Dewan Masyarakat Gedong, Dewan Sri Budaya Gampung Niup di bagi Menua Semarahan, SK Bukit Arip di Sibu, SK Pangkalan Sorak, Balai Raya Kampung Melayu Balai Ringin di Serian enggau SK SLDB Ladang 3 Mukah. Siti PPS ke baru mega udah dibuka sehari tu ianya PPS SMK Sebauh di Bintulu. Tu ngujung ke penyampau PPS ke agi dibuka ianya 41 buah ba 23 pelilih menua. Bagi menua Bintulu mengkang ngerikut ke penyampau orang ti tasah laban bah pemadu mayuh ianya 4,744 iku orang ari 1,415 KIR. Raban Penyaga Pengelikun Orang Periman APM Sarawak nambah ke pemayuh raban sidak ngagai 500 iku dikena ngemujur ke operasi napi sebarang penusah ti enda disadang nyadi. Tu berindik ari tangkan ujan ti enda ngetu ba tikas berjaga-jaga ti dipelaba nyadi berengkah pagila nyentuk ke hari 3 ti dikeluarkan ari Opis Meteorologi. Direktur Opis Penyaga Pengelikun Orang Periman Sarawak, Mohtar Samad madah enggau penyampau raban ke nambahnya APM Sarawak diatu bisi lebih 3,000 raban ti dianjung ba serata menua tu. Alhamdulillah, kita telah mengarahkan semua jentera kita khususnya APM untuk terus berada di lapangan dengan penambahan anggota-anggota di luar untuk sama-sama kita libatkan dalam proses-proses pengoperasian di APM nanti. Satu yang keduanya ialah kita telah semalam saya sendiri telah mengarahkan semua kenderaan logistik kita khususnya lori untuk diselenggara selepat yang mungkin. Ba perkara atur penusah ngenyit APM Sarawak dekat majak bergempung ngau Upis DO, Upis Residen ngau Komiti Penyangga Penusah Menua ngambi berjalai ke operasi ba sebarang maya. Ia maksud ke perkara tu maya ti berandau ngau pengeluar program Sarawak FM di Kuching. Ngenang perkara bukai, Mokhtar madah ke tanggung pengawal mensia mayuh maya penusah tu nyadi megak berguna benar dikena nentu ke operasi nyelamat ngau mindah ke sidak mujur diatur. Mensia mayuh megak ditangkan ngambil anak seminak nganti ajak bantu ari agensi perintah tanggereja perkara ke patut ngambil ke pengawal nyelamat ulih mujur di pejalai serta enda betapi ngau sebarang perkara ti tau ngenatai ke penusah ngagai sidampu. Ngerja dulu pengawal ke patut berguna benar nentu ke pengelikun serta ngurang ke risiko nuntung sidak sebilik ngau semua orang ke ngelingi ke sidak. Bukan menyebabkan mereka panik, tetapi untuk supaya mereka sentiasa berjaga-jaga. Kita pun tak mahu mewujudkan panic situation. Tapi kita nak wujudkan semangat kesedaran awal itu untuk mereka memahami jika ujian berlaku di tempat mereka, mereka perlu bersedia secara fizikal dan mental untuk mereka bertindak ataupun berpindah awal sebelum berlakunya satu bencana lebih besar. Ia megak nangkan mensia mayuh ngambil ndak berkena ke perengkap pengangkut nengah jalai ke bah, nangi ke perengkap pengangkut sidak di taban ke arus deras di ujung ke penusah tau nyadi. Genang perkara ti berkaul ngau pengawal berperesa pengerai ti disedia bapalan alai ngenduh PPS Sekolah Kebangsaan Tanah Putih di Serian ti udah ngelantang ke sidak ke diau bapalannya ti dekat berubat. Pengari RTM berarti ke bapalannya bisik disedia ngau klinik statik ti dipejalai ke ngau cara bergintir hari 7 ikut lutur perubat. Klinik estetik tu mega seninjik benar bisik disedia laban 10 ikut sidak ke ngenduh ba PPS tu kena rampit konjunktivitis tau ke pedis mata lalu udah diengkah ba endur bukai ngambil penyakitnya enda berampit. Sekarang ni semua terkawal di mana pegawai perubatan kita yang menjaga klinik statik ni akan memeriksa pesakit yang hadir ke klinik statik dan jika perlu kita akan refer ke hospital terdekat lah, Hospital Serian. Gawak bab PPS nyadi siti perkara ke baru serta nyadi ke siti pemar ti dasai ke Christina Anthony Hasbi kelebih lagi maya napik penusah ti patut diputarkan ngau jampat. Taja pia pekara tu ulih diputar enggau lengkas ari saup sekeda agensi baka ari raban polis, bomba enggau ari raban pengelikun orang periman ti seruran bersedia nyendiaka perengka pengangkut enggau logistik. Setakat ni, because we are worried of the season. Now it's raining season. Most of the time yang kita risau adalah patients yang ada asma lah. Lagi-lagi patients yang uncontrolled asthma. When patients yang ada uncontrolled asthma hadapi banjir, they will be very tired and then situasi akan lebih sejuk. So we are worried yang diorang ada masalah pernafasan that requires immediate intervention lah. Orang ke diau ngenduh di PPS nya madah ke diri berasa lantang ngau servis beperesa pengerai ti disediakan ngagai sidak. Kami bersyukurlah, terima kasih dengan apa kesihatan. Oh, macam kami mun kami ada penin ke apa ke sik tentu tidur kan, kurang tidur dalam situ jadi penin. Dapat kami terus minta ubat dengan sidak ya. PPS SK Tanah Putih dibuka kena ngengkah ke orang ti tasah bah ari Serian berindik ari kanandur di Kampung Putih ya ke agi ampuh bah. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar megai tanggung pengawal ti besar nyerakup ke rakyat di menua tu. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, kenyau ti masuk bab pengawal politik ba tahun 1990, ia siku ari pemesai ti berat ke penyerakup antara rakyat di menua tu. Ia mega siku pemesai ti begulai ngau Premier di Satok mayanya Subak sebedau Tun Pehin Sri Wan Junaidi diangkat jadi pengari rakyat ari Kepala Menteri Jemannya Subak ianya Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Tuai Pemegai Menua mega dikelala jadi siku pemesai ti mayuh jasa ngagai semua pupu raban bangsa maya ti mangku pengawal jadi pengari rakyat. Premier masuk ke penerangnya maya berjadi ke Bup Pejuang Sejati dari Rimba ke Astana enggau Bup 365 Days in Astana ti dikarang Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi. Dulu agi harinya ia mega bisa nulis Bup Evolusi Parlimen dan Evolusi Speaker Parlimen Malaysia edisi ketiga ti dikeluarkan Dewan Bahasa dan Pustaka. Sama bisa datai maya pengerami tu ianya Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi serta bala Menteri Kabinet Negeri. Sesi libat urus begulai ngau mayuh bengkah raban bekaul ngau berjalai ke gaji minimum dekat terus diatur ngambil ke perkaranya uliah diangkat ke mana lagi. Tunyeng kaum berarti ke atur ini ke gaya ekonomi bak sebengkah negeri. Tentu kita akan mempertimbangkan pelbagai aspek termasuk sebenarnya dalam membincangkan tentang apa itu pelaksanaan kadar baru ini, majlis ya, jawatan kuasa teknikal juga ada pertimbangkan tentang pelaksanaan secara mengikut kawasan geografi dan sebagainya. Saya dah memberi arahan untuk kajian seterusnya dibuat. Kita akan teruskan sesi libat urus untuk menerima maklum balas daripada semua pihak. Pemutus bekaul ngau tikas gaji minimum RM1,700 udah dirandau ngau siliak serta diperhati ke hari semua sukut dalam Komiti Perundingan Gaji Negara ti diguluk pengari perintah bala pengaji ngau pengerja pengawak. Kelimparinya Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC bagi Menua Sarawak nangkan pengerja pengawak ngambil ngenatai ke riput ngagai upis pengerja pengawak JTK yang mabisi bala pengaji anak nitia ke perintah gaji minimum ti belabuh dikena berengkah 1 hari bulan 2 tu tadi. Chairmannya Zaidi Nasar madah perintah gaji minimum tu netap ke pengaji ti bisi 5 ikut pengerja pengawak atau ke lebih harinya mayar gaji minimum RM1,700 sebulan ngagai pengerja pengawak sidak. Pengaji ti berjalai ke pengawak profesional mega patut nitih ke perintahnya ndang ngira penyampau orang ke gawak bak baruh pegaya. MTUC mega madah gaji minimum tu ianya gaji pokok lalu endak nyengkaum allowance, insentif atau ke bayar tambah ke bukai. Pengerja pengawak ti dibayar nitih ke sistem upah kerja, berat tan, pengawak, penyauh pejalai atau ke komisen mega bisa hak nerima gaji ni bulan hendak kurang dari RM1,700. Nyak kebuah MTUC minta pengerja pengawak sama berpadah senentang perkaranya ngagai kaban sama gawak ngau ngagai bala pengaji. Tajak pihak bala pengerja pengawak diansak ngambil ngangkat ke pemanah pengawak serta ngembuan kaul ke manah ngau pengaji sidak ngambil sama bulih pengelantang hari perkara tu. Orang kediau bak kampung lereng Bukit di Miri ti betapi ngau penusah tanda tusur dipinta berandau ngau perintah bekal ngau perambu mindah ke kampung sidanya ngagai palan ke baru. Pengari ari kampung nya Zamir Reza Wan Salim madah ke randau nya nyerangkum semua perkara enggau cara ke engkeman sereta inklusif. Ku iya jaku ti dipansut ke siku orang ari kampung nya ti minta dipindah ke ari kampung nya enda ngari ke penemu semua sida ke diau ba kampung nya. Kami memahami pentingnya keselamatan, namun pemindahan seluruh kampung bukanlah penyelesaian yang terbaik. Kami percaya penyelesaian yang lebih baik boleh dicapai melalui kajian terperinci dan pendekatan yang lebih adil. Zamir mega madah ke ari sukut pengelikun mega patut diperunding ke dulu. Iya mega minta perintah berjalai ke mitigasi nyengkaum ngaga penyinding ba tanah tebing, negap ke tanah ba tisi bukit sereta ngangkat ke pemanah sistem parit. Perkara tu dipansut ke iya maya aum enggau pengarang berita di Miri ke digulu bala tuai raban bansa enggau orang ke diau ba kampung nya. These are our problems. Please, for the state government, for the Premier's office to come up with solution so we can always stay here together, united. This is what we want. So please help us to do that because that is the very spirit of Malaysia and Sarawak. So we hope they can government can give us a more faster and respond on what to do lah, what we the next to do lah. Premier lebuh datai ke Miri kena 31 hari bulan 1 tadi, madah ke perintah menua deka berati ke Perambu mindah ke Kampung Lereng Bukit ti betapi enggau risiko tanah tusur ba baruh program pengentap pendiau kampung. Tanah tusur ke nyadi 29 hari bulan 1 tu tadi udah naban ke nyawa 5 iku orang. Dulu agi hari tu mega bisi nyadi sekedap penusah tanah tusur nya ba tahun 1981 enggau 2009. Kampung Lereng Bukit ngembuan lebih 200 buah rumah, diwan kira 800 iku orang. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu hari Sungai Ketasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.